Bahaya mendengkur bagi kesehatan anak. Spesialis anak konsultan yang juga guru besar ilmu kesehatan Universitas Indonesia, Prof. Dr. Dr. Bambang Supriyatno, mengingatkan bahaya mendengkur bagi kesehatan anak dan tidak boleh dianggap sebagai hal yang sepele. Ia menjelaskan, orang tua harus waspada dan sadar awara apabila memiliki anak di usia 3-8 tahun dengan keluhan hiperaktif, sulit tidur, jahil, bau mulut, bibir kering, berat badan tidak naik-naik, bahkan di atas 5 tahun masih mengompol. Dalam penelitiannya, Bambang menemukan bahwa ada sekitar 26% anak mendengkur, sehingga ia menyarankan para orang tua untuk sadar dan mencari gejala-gejala penyerta tentang bahaya mendengkur pada anak karena itu bukan gejala yang harus dimaklumi. Ia menyarankan orang tua untuk menghitung berapa kali anak mendengkur dalam sepekan, kemudian direkam untuk dikonsultasikan pada dokter. Bambang mengemukakan, pencegahan yang dapat dilakukan agar anak yang mendengkur tidak terkena risiko penyakit yang berbahaya, di antaranya yakni apabila anak memiliki alergi di usia 3-8 tahun, maka orang tua mesti menghindarkan anak dari pemicu alerginya. Perhatikan, kalau anak ngorok dan tidurnya mangap, hindari rokok, debu, dan makanan-makanan tertentu yang menimbulkan alergi, kata dia.